Risi nanaubana kinna thilamba adu mi atopana oiradi amuki kin khutinda lektharadawni. Adubo nanaubana kinna thilamba adu Risi di sauningbagi mahut henna harawi. Nanaubana kin thilambagi nahi tariba ising adu mingsel mamangda taithokna Risi nolaga matomta khanjai. Kin amuki khutinda nahi taba. Yai Risi aingona phubu ngamase nang nahanbani nang yumsida leibada adam yai. Risi iedu taithokpa loiraga amok nanawbagi rumda changai. Nanawba Risi ni tauriba mayam adu ningsinglaga Risi na mabu usitabaini khanduna masa matomta propok saktuna phamungduda wakhal mayam ama khanduna pairi peri tawduna famli. Risi na kade hek changlakpaga nanaubana peri peri ga tawraga leirambaduda Risi di amuka hena masa adu maring chatlabani. Risi nanaubagi manakta famtharaga yamusitabagi miying ama yenglaga kaigino nangna kaplido. Nanaubaso wangangdi makut adu yenglaga suru nai piso jadum makuttuda tarai. Risi na wangangba haiba khumlaktabaduda Risi magi haunabi adu haurai. Khonjel adu khara kalapna nanaubagi khadangda kanna mesilaga hairai. Aina hangise tadro kaigino nangna kaplido habane. Nanauba handakti Risi na khadanga melakpa sida nabaga Risi gi usitabagi wakhalga khara nungaitaba leibaga mapa chanaraduna saurai. Khadangda metliba Risi gi makut adu kanthoktuna khonjel adu khara kalap saurapna hairai. Leiroi ai mafam asida sunglai leiri. Nanauba wahai asi haiduna kaplaga makhada chenthakre. Risi di nanaubabu phaningbagi nanaubabu manau amagum nupa thokna hinganingbai. Nanaubagi wakhal adu hongdoknaba Risi na ngangba chaibani manau amagum oina jabani. Nanaubana asumna Risi na lana khalamgani haibadi Risi masu khangjade. Risi na khwaidagi hainadaba hairadi nupana hingo tawba sini. Nupana tapna wangangba nupana nupi dawna kapkanba asini Risi gi khwaidagi asaubini. Risi wakhal adu nungaitri manau amagum Risi na warakpani. Adubu nanaubana mitop amagum sauraga chatkibagi wakhal nungaitana mangliba Risi gyan laktuna nanaubabu get fawba tholaktuna koyeng yengi. Risi para amu chensilaktuna magi bullet adu thangdokre. Samdat nanaubadi makhongna sum tholakpada phana sangli. Mathawai nungaitabay kapna su chatli. Amuso mi ukhini matagum mapi adu taithoaga makutuna mamitu khallaga thorai. Nakandagi Risina atapa khonjel amada hairai. Nauba yamchasilao. Nauba Risibu ubada Risigi garidagi hengatnaba propra amu chatli. Risi oiraroi khalladuna magi gari adu khamlaga nanaubagi makut paraga tapna mu hairai. Nanauba kaidana chatlido law yumda chalasi. Nanauba ngasaidagi khonjen thoktana kaplubadu Risi na khamlakpa aduda mabukning amuka hena nungsirai. Khonjen thokna kaplaga aigisu dairaba yum lei aigisu yum lei. Nanauba makol thokna hek launa kaplai aduga mu makha tana ina khutba noida dairaba koida asuk yamna hantana yiribase kaigino. Risi lambi mayaiduda nungaitraduna migi thongalamada nanaubabu makut paiduna chingsilli. Migi sekpal aduda Risina nanaubabu namsilli. Aduga Risina nanaubabu makutuna khanjilaga nanaubada yenglaga tapna nungaitana asumna hairai. Nanauba yumda chase dada nangonda yamna lali se nangna nungaitabado yumda dada hayoba dada nangbu haningbagi tawbani se sauranoba law yumda chasimi. Nanauba kapna yam sauna hairai. Nangai kanano ha nangai kana oirige. Pingatpadana masaruk oiraklaba Risini. Ngasidi nanaubana ngangba wadu tapthabagi saruk oiri.
Risi nanawabu themli. Dada mathangdadi nangonda nganglarui. Se, nanawa, yumna chasilawba. Dada laliba. Nanawbana. Yare, nangi wata pamde. Yumna chalage. Ebu khabano. Risi. Nanawa, dada yamna lali habane. Se, yumna chasilawba. Dada yamna lali haba. Nanawbaso masingdi phattabani. Angang oiringaidagiso mina hensinba laksaba yaraktaba angangni. Nanawba mamitu igum pungangangi kappagi. Aduga mo sumnairai. Thado, lambi se thado abane. Ai chatke, hado. Risina. Nanawba, nang chatkradi. Mamaga baba koi kamaina lehogani. Nang dadagi khandrabaso mama koi ki khaluba. Nanawba Risigi wahai adu tabada masa pumba lengba otpa ngamdana punsinbagum tauri. Thoibiga damengana apukpa machagum nungsina luna tawjabani ningsinglai. Nanawbagi wakhal adu khangson sontarakpagum su tawi. Aduga nanawba angang yamna oiri. Wakhal mayam aduga khanba ngamdraduna hihik launa kapthorai. Risi kapliba manawbu nungsina konsinbi. Nanawbaso Risida jena konsinduna kapli. Nanawbana. Tamo, ay am lali. Ay mama babu yam nusiye. Ay lali tamo. Risi nanawbagi pambong madu pairaga. Now, kapkanusi. Nupana bu kapnabro. Se, nupadi ne kapkudabana de. Nupadi nupathok na laigadabane. Nawbana. Tamo, ay magkakpiyu ko. Ay tamo da yamna lana khalure. Risi nawbagi mapi ado taithokpi. Aduga nanawbada nuksina yenglaga nuklaga hairai. As, angawbasidi mayambadabu lali hainabro. Adona, ngasidagidi tamo korakano. Dada ko. Nawbana. Chok manabadubo. Risi makukto khotlaga. Oho. Aina dabise amuk tawre do. Risi nanawbada mamit anido lauthoklaga munna yenglaga. Wa ngangba koigano. Na, nupadawna khonjel kalalo. Mina khara kihal ngadawni. Khonjel adu khara kalapna nawbana asumna hairai. Oh yes boss. Risina. Oho adoni dana. Adumaina haigadaba. Adona nangi kundo. Nadi nai, amki kutinda tu nahi tai ni khangaba. Adona chalasira. Gari se Ningthwja kera. Nanawba astole mathangda thogi. Saunaraga punaraga migi magun khangnai. Hena mari chetli haibaduni chumma jani. Nanawba na risibu ki hangoizaba mayamadu haujikti nanawba su risida koidri. Risi so mangai. Nanawbagi magul so Risina chapchana khangi. Mine hinjinba yadaba laksaba yadaba angang natti haiba. Risina bullet adu thawi. Nanawbana Risigi makhwangda koli. Asumna wari sana sana duna thaurakpada. Risi hoigi yum yoromdai thongkal mari mukwatli gaida. Mayam pumba omsilli. Asumna Risi hospital gi phamungduda Risi gyan laktuna mamit adu tapna pangthorai. Risina yenglakpada kanasu leiramde. Sipai ani khaktang manakta leirami. Sipai amana. Sir, gyan khara labo. Risi haibagi matago makuk adu haifet nomlaga. Mamit adu amu ushili. Risi mamit ushilamadagi amu khangpang pangthorai. Haugat kitawbada sipai duna. Risigi lingmalda pairaga. Kari tawri sir? Risina, angangdudi karaida lekrake. Sir, angangi pibamdo khara luri. Manungda doctor kaina kanna jiksina yengli. Yumda pau pikraba. Sir, hoi, imasu yaurokduna sida leire. Risina, fare, nabani thokro. Angang adu khara kupna yengsiluso. Tanjaduda Thoibiga damengasu changai. Thoibidi pakatpana changaaga machagi manakta famtharaga.
Imagi bungo, isada yam kana soktabra. Damena mu hairei. Gari tu da thawnu yadaba. Achauba leiri khaido adu thawai busu yade. Hojikti si pharedana. Yare tokpiro moiba. Isa sokpalsigi mamangsida yam nganglanu. So onabu tamlabadi khudi thibada moi babungi khujin phaktaklaga pomlibaduni. Damena mo as mama nangsidi Thoibiga mo khanagari hospital manungaduda Risi tapna Ma nanawadi karomda laikige Ma nanawa amta yengbirusoba aidi kaisu tawraroi Thoibi nanawa palakpa aduda hanagi mathawaiga nungaitaba adu mapi tapna taduna Thoibina icha topasu kaisu tawde Risi mamagi maong aduda khangi Nanawba karino kharadi tawre haiba Risina mo hairei Ma ai nanawbagi manakta chatke Risi masado haugatpa ngamdrabasu haugatpa ngamnaba haiduna honai Mapandagi sipai anido changaktuna Sir kaino tawbirusibo Risina aibu thangdo ai angangi manakta chatke